nyang uléh Allah bak malam nyang cukup mulia raya nyoe, mantong geubi keupada geutanyoe natijatul fikri li arbabil hija. Allah Ta'ala keu geutanyoe mantong geubi nikmat akai. Deungon nikmat akai nyan lé geutanyoe seuhingga óh kana natijah lam pikeran, bedalah kita antara hewan dan makhluk-makhluk lainnya. Geupasoe natijah bak dasar-dasar manusia saban ngon hewan na ték sagai beda. Peue atra teuma na ték nyan? Na diek kon, na tikon. Peue atra na tikon? Nyang kheueh bola pikeran geupasang lam utak tanyoe maséng-maséng, seuhingga beda teuk tanyoe ngon kaméng. Alheuh nyan cara tanyoe meukawen beda cit ngon kaméng. Cara tanyoe mita makanan beda cit ngon kaméng. Di kaméng kacah meuseu tapeugah. Ijak kaméng kacah ban jikalon ôn ubi, peu kheueh ôn ubi pajoh ataupun ôn ubi karét, mamoh saja. Ateueh nama deuh ôn padé nyan bak jih eumpeuen. Teuma beda ngon geutanyoe, glang kon han tapajoh. Seumeuntara iték glang nyan vitamin C. Maka jih geupasoe bola pikeran lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deungon na natijah pikeran nyan lé geutanyoe tatem beudôh jipat di rumoh. Mak-mak meutuwah nyang ka hadir, ayah-ayah seukalian nyang ka troh teuka. Deungon na pikeran nyan kheueh seuhingga teujeureumus geutanyoe dalam teumpat majelis taklim nyang cukup mulia raya bak malam nyoe. Andai saja lé geutanyoe taneuk kaji-kaji ulang lom, dumna le nikmat Allah nyang ka geubi keu geutanyoe. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," geukheun lé Allah. Hai hamba Lôn, meunyoe lé gata taneuk kaji-kaji ulang nikmat, dumna ka le nikmat nyang Ulôn bie keu gata. Oh, bukon yue treun ban taék, na ipeuduek. Dumna ka le peue mantong nyang ka Allah bri, sunggoh han sanggob tahitong. Taroklah na sidroe peumuda hinoe di gampông nyoe, peue gampông Bukét Seulamat. Meunyoe peumuda jameun ijak ngon guda. Meunyoe peumuda jinoe pane nyang kon R15 jengkol. Vum, vum, vum. Oh, kadang-kadang hana R15, ka keuh meumada aju ngon Honda meusen sinso. Ka maté. Jiengkol keumbali tujuan peue atra dineuk jak ék u ateueh bukét nyang cukôp manyang. Jimé sikrek pena, jimé siôn keureutah, tujuan dineuk jak catet nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jijak peumuda nyan teuingat lam até teungoh dijak, "Ya Allah, andai saja hana meusen sinso nyoe, sunggoh lôn han troh keunoe." Ijak, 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 wala ka ijak, teungoh ijak dikalon beumacam aneka ragam teupancar deungon mata nyang cukup cemerlang. Ban dikalon lé aneuk muda nyan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka lheueh geubi mata keu lôn. Ituléh lom nikmat nyan. Troh u bukét ka abéh ubena nikmat sehingga han ék ipike lé, teuingat lam até, tergugah dalam hati kecil untuk dijak kaji-kaji ulang lom nikmat Allah Ta'ala. Nyan pih meurupakan saboh nikmat nyang geucurahkan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hai mak, meunyoe taneuk peugah keu nikmat Allah nyan tatoh ék nyan, toh ék nyan nikmat Allah. Sidroe ureuëng inoe di Bukét Seulamat. Lôn kalon-kalon WC hana. Taroklah na WC umum saboh. WC saboh pintoe sagai, hana dua, na saboh teuk geugeumbok pakon takot itoh ék pancuri hana isiram. Nyan na keujadian mak. Lheueh geutrak ék nan meulaku nyan dikah buet bileue nan singoh geupeugleh nuga nyai gobnyan ban troh geuh. Geudong bak pintoe, pintoe antri. Óh watée geuneuk tok-tok, takot malée kadang-kadang soe teuk. Bak geutok-tok kadang bak geujeungeuk teuk, bak geujeungeuk ka teungku imum, kan ka hampah sagai. Geupreh di gobnyan cukup sakét ka pruet gara-gara pajoh somai. Sakét-sakét pruet. Geuputa-puta, geuta treb lé putra ié bisét. Ka bak ureuëng peurincun. Geuthueb punggong, geuta jra ka. Ban jiteubiet ureuëng bak pintoe WC, "Hei, putra ka peugöt, dari bunoe ka." Deuh gob-gob lom. Ban geuduek gohlom göt geubuka gancéng geulu, brrrr, teubiet. Teurasa mangat. Soe cabot nikmat nyan? Soe bri nikmat nyan? Andai lé Allah Subhanahu wa Taala bak watée lam keuadaan gancéng lagée nyan, sakét pruet teuh hana tateuhôi teujoe pika di ék cukup sakét, tapi tatoh-toh na han jiteubiet di ék meutuwah nyan. Aléh gara-gara taun aneuëk geurundong, aléh gara-gara pajoh boh meuria, sehingga han teubiet ék tanyoe. Tatoh-toh na han teubiet. Hai pakon ta ék ka WC, ho mu ék sakét dah, kutoh pih han teubiet. Aléh entah ék hana bersahabat dengan kita. Sehingga bak geupike-pike kiban cara nyoe ka sigoe minggu meutheun ék. Jak wala ka jak, jak meu-ubat. Jak bak apotik, bak ijok ubat, hana cit sempurna. Akhé buet geujak geuteungoh keunan u jiôh bacut, geujak lah keunan u Bireuen, trok u Bireuen pih kheun nyoe hana keumah inoe, payah neujak u Banda Aceh. Ék Kurnia jak u Banda Aceh ngon gara-gara sakét ék bunoe hana teubiet, trok u Banda Aceh kheun, "Oma, keumah lukui noe hana meusen operasi ék inoe." Nyoe ho tajak teuma hom neuci neujak u Penang, payah tajak u Penang gara-gara meutheun, gara-gara meutheun ék. Saboh nikmat halkah zubur geutôb lé Allah Subhanahu wa Taala, meutheun ék teuh sigoe minggu u Penang payah tajak operasi. Dubna abéh péng teungku. Gohlom tapeugah ngon mata bunoe, gohlom tapeugah ngon punyueng, gohlom tapeugah ngon gaki, gaki timang bata langkah. Hana keuneuk miak bunoe. Hana kalon. Ya, meunyoe taneuk kaji-kaji dubna nikmat Allah Subhanahu wa Taala, sungguh han sanggup. Seulawat beurmahkota salam mari saban sari lé geutanyoe tacurahkan keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka geuba geutanyoe geupeubleut mata dari alam seumbah Lata dan Uzza, dari alam seumbah api durjana, dari alam seumbah bak kayée nyang raya, seuhingga taseumbah Allah Azza wa Jalla. Juga dilikot lom bak nyan seulaweuet beuiring saleuem hana tuwoe cit keupada al dan sahabat beliau seukalian, nyang seuiring bahu seuayun langkah, nyang saban sari geuteugakkan agama Allah, nyang rela peurumoh geuh janda, aneuëk geuh yatim, hareuta geuh jicok lé kafé, nyang beurani meungorbankan hareuta untuk demi meundapatkan satu tombak untuk geutôb Yahudi, dan juga keupada tabi' tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin serta nyang muktabar. Peunghormatan ulôn tuan hana tuwoe cit keupada Teungku Imum Gampông nyang mantong geutem peubuet fardhu kifayah teuhadab geutanyoe sibabandum. Seubab meunoe mak, meunyoe hana Teungku Imum lam gampông, seuakan-akan jinoe óh takaji-kaji sang meu-ureuëng rhah ék jeunazah sang hana lé. Boh jih neukalon nyoe balée beuet, man nyoe gampông luwah. Meunyoe nyoe balée beuet tapeugét ék teutampông ureuëng, han. Seuhingga atra nyan teupundak teuk di ateueh pundak Teungku Imum. Meuninggai sidroe ureuëng chik agam teuh. Meuninggai sidroe ureuëng chik inong teuh. Telepon Teungku Imum teungoh malam. "Teungku Imum, ayah lôn ka hana lé." "Man peurusahaan lôn." Alah hana geuseuôt meunan Teungku Imum. Lam poh 3 malam geupeudeb Honda Supra, di Honda Supra hana lampu, trok keunan ka rhot geuyang lung. Geujak bak rumoh geutanyoe, tujuan untuk geujak laksanakan fardu kifayah, dumna taneuk boh yum Teungku Imum lam gampông tanyoe. Juga penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik nyang na di gampông Bukét Seulamat. Ngon Pak Geuchik nyan pih payah tahormati nyang cukup lambông pakon. Ureuëng paké poh 3 malam, ho ba rumoh Pak Geuchik. Gara-gara hana bloe somai, gara-gara hana bloe bajée barô, gara-gara hana pasoe peucur Facebook. Mé Bapak Geuchik geubeudawa meucakapui na, nyang salah ujong-ujong Pak Geuchik, salah droe Pak Geuchik. Gobnyan paké Pak Geuchik salah. Dumna taneuk boh yum Pak Geuchik geupeuglah tanyoe paké, tanyoe nyang meukat Pak Geuchik nyang susah. Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik tajak. Kemudian, di likot lom bak nyan, penghormatan nyang that lambông kepada tuha peuet, tuha pakat, tuha adat nyang na lam desa. Juga nyang ulôn tuan hormati tokoh pemuda, ketua pemuda dan juga seluruh pemuda dan pemudinya nyang ka geuprah pikeran, sehingga bak malam nyoe lé geutanyoe ka na lampu. Nyoe hana pemuda bunoe tho pasang lampu. Item pemuda, item aneuk dara, yak hias nyoe, yak pasang kapu nyoe, yak mane-mane nyoe. Ha, pasang bungong segala macam nyang kon buet aneuk dara. Yak cok sagai awak agam, trok keunoe ipeubuet lé aneuk inong. Berkat kerjasama pemuda dan pemudi, terciptalah acara nyang lagée nyoe rupa, walaupun hana ureuëng. Atra cit ka meunan tu. Meunyoe bak tajak sikula aneuk geutanyoe jineukalon, nyoe lôn neuk peugét perbandingan ureuëng jinoe ka hana galak lé keu agama. Ujeuen jitoh geupasang payong geuyak intat ngon tapak atawa ngon honda trok bak geureubang sikula. Seumeuntara bak balée beuet barô reudôk ikheun, "Ayah lôn hana kujak beuet malam nyoe, keupeue kajak, takat keulé-keulé geulanteue." Sang-sang geulanteue aneuk miet beuet sagai nyang deuh ié. Troh tingkat nyan teungku tanyoe ngon agama. Buka. Syukur alhamdulillah. Lé geutanyoe mantong geubri lé Allah, dan Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu umat kon umat nabi-nabi nyang awai. Allah Subhanahu wa Ta'ala geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Umat Nabi nyang cukup mulia. Rot teuh mulia tanyoe ngon gara-gara mulia na, mulia Nabi. Andai saja Nabi Muhammad hana seumulia nyang lagée nyoe tanyoe teupeu jinoe, sunggoh umat gobnyan pih han saban-saban lagée tanyoe jinoe. Karena Muhammad nyoe Allah Ta'ala peumanyang martabat dan pangkat. Allah Ta'ala geubri keuleubihan keupada Muhammad sehingga geutanyoe umat ikot leubeh. Aneuk nyan leubeh lom tanyoe umat Muhammad geupeugét umat nyang teurakhir. Dan Muhammad geupeugét keu Nabi Khatamul Anbiya. Óh lheueh Nabi Muhammad hana lé nabi nyang laén. Nyan eu peue keuleubihan jinoe. Leubeh that-that tanyoe jeuet keu umat Nabi nyang teurakhir, ho rot. Ureuëng teurakhir hana payah preh gob. Hai, ureuëng teurakhir hana payah preh gob. Lheueh tanyoe ka hisab. Saboh keuleubihan. Kiban cara teungku lheueh tanyoe ka hisab? Abéh meuninggai bandum umat Muhammad nyang na geu-Islam, nyang na geupatéh keupada Nabi Muhammad dan geumeuiman keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, geupeutreun Dajjal lé Allah Ta'ala. Lheueh treun Dajjal lé Allah Ta'ala, lheueh peutreun Dajjal lé Allah Ta'ala, keumudian geupeutreun teuk bala nyang cukup that dahsyat seuhingga gom donya nyoe. Hana lé umat seuteulah umat Muhammad. Hai, aci neupet mata sigoe, kareuna meunyoe tapet mata, deuh mata até. Meunyoe tableut teutab ngon mata teulanjang deuh, tapi meunyoe tapet, muncul mata até. Jinoe aci neupet siat. Nyang bék teungeut. Bék enteuk pet siat, nyoe ka teungeut, bék. Aci neupet neubayang siat umat-umat Nabi nyang sigohlom umat Muhammad. Dumna ka treb geuéh lam kubu. Dumna treb ka geusiksa. Taroklah ureuëng nyang awai-awai meuninggai meurumpok syafaat lam kubu na nikmat, teunang geuh, alhamdulillah. Tapi ci taroklah umat-umat nyang laén nyang awai-awai dilée, nyang ka abéh maté awai-awai dilée, nyang ka awai that-that woe bak Allah. Padum ploh ribée thon ka geuéh lam kubu mak. Óh watée geuéh ka geujak éh-éh mantong, bék neupiké na wifi na hana. Geutanyoe Mungkar dan Nangkir geutanyong, "Ma rabbuka?" Taroklah jeuet geujaweueb, geutanyong nyang laén lom, "Ho kaba hareuta? Peu kheueh na peureunah ka meuseudeukah?" "Hana, ya malaikat." Geudum geutakat ngon tungkat. Tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe itamong. Geucok lom geucungké ngon ukée geutanyong lom, "Hai na ka seumayang?" "Hana, ya malaikat." "Laloe peue ngon hareuta?" Geudum geupoh keusot. Geutanyong lom, "Na ka seumayang?" "Hana," geupoh saja. Mah na hék geuh teungku malaikat. Oh, malaikat na hék geuh. Keu teuk na geuistirahat malaikat hana. Ateueh nama lheueh geucungké geupoh, lheueh geucungké geupoh. Oh, ya. Maka aci takaji-kaji ulang. Alheuh nyan umat Muhammad geupeugét umat nyang gasien. Aci neu umat Muhammad kon le nyang gasien. Oh, taroklah na nyang kaya, dubna na kaya umat Muhammad. Han saban ngon umat-umat Nabi nyang laén, contoh lagée Karun, kon-kon umat Muhammad. Karun, nyang Karun. Gunci moto mantong, gunci gudang, gunci kama, payah jiba lé 10 boh unta, gunci kama. Itanyoe taroklah na kaya ureuëng inoe di Bukét Seulamat nyoe. Na rumoh geucukôp mewah, taroklah awaknyan na blang geuh nyang luwah, na moto meu geuh, moto meu saboh, moto keumeukoh saboh. Na kama geuh peuet boh, peuet boh ma kama teungku, aneuëk gunci lam kantong, mantong ilakée meuáh. Kantong mantong ilakée lom, pat lom gunci nyoe geuthat jai mantong kantong. Tapi Karun, 10 boh unta gunci kama mantong. Hana kaya umat Muhammad. Peue atra keulebihan geubi umat Muhammad nyoe gasien. Ureuëng gasien teungku mudah di yaumil hisab. Ureuëng gasien mudah lam kubu. Ureuëng gasien mangat óh watée geutanyong sigala macam hal. Bahkan óh watée keujadian iék iraya nyan pih lheueh keu ureuëng gasien. Aci neukalon ureuëng kaya. Na moto geuh peuet boh. Kaya that teungku nyan, dua boh mantong. Dua boh moto geuh, saboh Fortuner, saboh Alphard. Teungoh geuatrek-atrek moto Alphard, ka teungoh, "Ya Allah, Tuhanku, Fortuner nyoe 500 juta," geukeubah Alphard, geutajok bak Fortuner. Geuatrek-atrek Fortuner, ka meucéh aneuk mi, "Ya Allah, Tuhanku, ka meucéh aneuk mi." Geukeubah Fortuner, tinggai kulukah, kulukah 13 juta kubloe, tamong geueungkot kulukah u luwa. Teungoh geuangkot-angkot kulukah, tinggai geukeugasoe, "Ya Allah, jipara cukôp mai, 18 juta kubloe." Bak geupike-pike nyan teungoh geupeuteubiet-teubiet barang, brum, trok ie, sigoe bah kireuh ngon hareuta. Ureuëng gasien kok mangat. Nyan ureuëng gasien, pah mangat ureuëng gasien. Bai peugah pengumuman, pengumuman! I laôt kayée! Geucok ju, geucok tika, geubalot saboh bantai, brr, geuculok nyang geuti, geucok kanan, brr, geuplueng. Tinggai ureuëng kaya, "Ka preh lôn!" Ureuëng gasien, brr, geuplueng keudeh u Bukét Cap Lima keudeh. U Bukét Cap Panglima trok geuplueng. Trok keudeh ka trok bantuan ju, ban trok bantuan, trok sarimi na, geucok sarimi, geulakée rukok bak ngon sibak, tarukok sibak. Pi rukok Samsu balot sibak. Teungoh jeuet pi rukok na, ka trok bantuan, trok sarimi, sabai jih meunyoe ateueh nama kana bantuan, teutab sarimi trok alai tipu bak ma deukon tan ta eu sarimi. Reuboh sarimi droe na, pajoh sarimi. Droe geuh, tanyong. Ai ka neuplueng keunoe, keu putra na tinggai na saputa, kai meukawen dan péng, meukawen hana, aneuk bitan. Hareuta jana mana rumoh-rumoh hana, apa hana, apa ni na rumoh ikai ku, bina rumoh nyan, nyang kucok bantai yuk, buplueng ju nyoe keu nyoe hareuta droe ku kanot saboh, bantai ngon tika sikrek. Ka mangat gasien. Alah lam kubu, troh lam kubu, ureuëng gasien mangat lam. Geutanyong lé malaikat na puasa, peue tanyong na puasa, rot urat tiep-tiep uroe puasa. Hai peue pajoh mah hana sempurna. Oh, puasa aju. Buleuen Ramadhan na puasa. Hai buleuen Ramadhan cuba hana puasa, dum buleuen kon buleuen Ramadhan ku puasa, Ramadhan teuk han ku puasa. Oh, bereh. Geutanyong, na ka seumayang? Kiban han seumayang, teuma harôh neuk jak han seumayang. Oh, ka bereh. Di ureueng kaya, ureueng pok. Na seumayang? Ni na malaikat, antok peugah malaikat. Leumo kaméng lom. Trok bak leumo kaméng tajak peugah malaikat, ék teumeundeungoe. Angku mangat that tanyoe keusin. Maka jih ilôn kujak ngon Honda, tanyoe hana kujak ngon moto. Ha, daleh bèk gohlom ék kubloe. Buka. Hai mak. Aleuh nyan lom nabi nyang awai that tamong syeuruga soe mak? Nabi Muhammad. Nabi nyang hôi umat óh watèe lahé soe mak? Muhammad cit. Nabi óh watèe sakratul maut geuhôi umat, nabi teuh mak? Muhammad cit. Dumna cinta Muhammad, dumna cinta tanyoe bak malam nyoe. Ai cinta ku cit. Meunyoe cinta sang kurasa malam nyoe han teumpat. Meunyoe pih cinta teuh keu Nabi, malam nyoe hana pat duek nyoe, panitia payah geutinggong. Tapi payah tapeuék aneuk miet u balèe supaya na hi na ureueng. Teuma alhamdulillah cit ka troh neuh. Tajak mantong dari rumoh 10 pahala, troh keunoe 10 teuk, deungoe 10, amaikan na 10, tapeubuet lom buet nyang ka lheueh tadeungoe nyan. Atra nyang ka lheueh na bak malam nyoe tapeubuet. Oh, misalkan cinta that-that keu Rasul, kiban cara tabuktikan tanyoe sidroe ureueng nyang cinta keu Rasul? Ha, buktikan thon ukeue. Ya, ban ka na atra nyan meurumpok pahala siribèe. Nyoe ujeuen malam nyoe kok mangat Teungku. Geutamah lom pahala 10 teuk. Pakon? Gara-gara bunoe, bak tapike-pike keu ujeuen na kheueh buet trok teuci keunoe, ka meutamah 10 teuk. Angka jih nyan saboh nikmat jih ujeuen malam nyoe. Ilôn ka bunoe kupreh-preh, ya Allah, bubrak ju ujeuen nyan bèk kuék lé. Ilôn kok teunang, teukeudi hana ka brat ujeuen nyoe, pane na nyoe ka bulom dulu, ka woe ju, teureukah jih ka geusediakan. Urusan memang. Buka mak. Neukalon lom dakwah. Dakwah-dakwah Nabi nyang awai Teungku beda-beda. Tapi nak dakwah Nabi geutanyoe Muhammad juga berbeda. Nyan kualitas dakwah, meuceuhu dakwah Muhammad sampai troh inoe hat masa. Dakwah Nabi Ibrahim na troh sampai jinoe? Hana. Dakwah Nabi Musa na troh sampai jinoe? Hana. Dakwah Nabi Nuh na sampai troh jinoe? Hana. Cuma tateupeue seukeudar seujarah. Nabi Allah Nuh geudakwah Teungku. Uroe malam, uroe malam, uroe malam geudakwah. Geudakwah sabe Nabi Nuh. Óh takalon Nabi Nuh, meunyoe seuandai jih tarumpok meu-udeb ngon masa tanyoe dan tameuiman keu Nabi Allah Nuh seureuta tameuiman keu Allah Taala, sungguh cukup sayang teuka Nabi Nuh. Pakon? Jicaci, jihujat Nabi Nuh. Peue ka peugah? Seureuta jikheun keu Nabi Nuh, nan Nabi Nuh seubeutôi jih kon Nuh. Nyan geularan keu Nabi Nuh. Apa arti Nuh? Meupép-pép bahasa geutanyoe. Nuhin meupép-pép arti ngon bahasa geutanyoe. Soe cit nan Nabi Nuh? Nabi Nuh nan geuh Syakirin. Meunyoe talop lam kitab Qisasul Anbiya, meurumpok hinan seujarah Nabi Nuh. Óh tabaca Nuh kon Nuh, tapi peue cit Nabi Allah. Nama Nabi Allah Nuh Syakirin, orang yang bersyukur. Pakon cit jak kheun Nuh, Teungku? Nuh nyan meupép-pép bahasa geutanyoe. Keunan geukheun lé hadis Nabi, geukheun lam saboh hadis Nabi. Ha, kiban geukheun lam saboh hadis Nabi. Ka tuwoe ulôn tuan. Nyang teudapat lam hadis Nabi nyan na Nuhin. Óh watée geuai Nuhin nyan, iteubiet teuk makna, peue kheun, Nabi Nuh, geuai keu Nabi Nuh, arti jih meupép-pép. Nuhin arti jih meupép-pép. Seuhingga nama Nabi Syakirin bunoe jeuet keu Nabi Nuh. Seuhingga ka hék geudakwah Nabi Nuh, hana ureuëng meuiman. Bak saboh riwayat geupeugah 100 droe meuiman. 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong nyang na meuiman. Nyang laén bandum-bandum han jitem meuiman. Sehingga geukheun lé malaikat, "Ya Allah, sayang that-that Noh." Sehingga geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala bak malaikat Jibril, "Jibril, tamong bak syeuruga lôn cok sineuk bijéh kayée." Geutamong malaikat Jibril geucok sineuk bijéh kayée. "Ho lôn ba, ya Allah?" "Jok keu Nabi Allah Musa. Jok keu Nabi Allah Noh." Geuyue tanom bak Nabi Allah Noh, sehingga geupula bijéh kayée nyang na lam syeuruga nyan lé Nabi Allah Noh bunoe. Treb bak treb, hana treb siat ka rayeuk, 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 sehingga teujadi dak sebuah pohon raksasa nyang cukup besar. Ubena ureuëng bak watée nyan takjub mantong geukalon. "Uma, that raya bijéh kayée nyoe, pai cok sinoe?" Nyang kawan geujak Noh. "Pane bijéh Noh?" Geukheun lé Nabi Noh, "Ata lam syeuruga." "Pungo kah Noh? Boh pane jijak treun bijéh lam syeuruga keunoe u donya?" Dihujat Nabi Noh. Sehingga treun feureuman bak Allah Taala, geuyue mita tukang, utoh basa geutanyoe, yue mita utoh, yue peugét betra. Sehingga Nabi Noh geujak, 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 geujak mita utoh. Bak watée nyan soe nyang geutawarkan jeuet keu keupala tukang mandum-bandum han tem. Geutanyong bak si pulan, "Hai, ka tem peugét bot?" Itanyong lé ureuëng nyan, "Pat Nabi Allah? Pat tapeugét bot? Bak binéh pasi teuh, bak binéh laôt teuh, bak binéh teuh tapeugét bot." Ateueh gunong ka tem, iyue bak arung. Am nyoe ka pungo droe, bék pungo-pungo kamoe lah. Pungo-pungo sidroe ju. Boh soe jak peugét bot ateueh puncak gunong. Geujak bak ureuëng laén lagée nyan cit lom. Seuhingga bak geujak-jak, geujak-jak geukalon lé Nabi Allah Noh. Na peuet droe peumuda seuhingga geudeukati peumuda teuseubut, geutanyong bak peumuda, peuet droe peumuda teuseubut, "Hai peumuda, ka tem peugét bot?" Tem iseuôt mampeuet dih. Nyoe keuh nyoe pat tukang. Ah, meunyoe ka tem, teuingat gata bunoe takot dihujat keumbali, geukheun lé Nabi Allah Noh. Ateueh gunong ka tem? Peue ateueh gunong, meu ateueh langét pih kutem asai na ngon ék. Nyan nyang gura lom teuingat Nabi Noh. Oh, meunyoe ka tem, alhamdulillah that. Padit teumangkoh, hana peureulée koh, teuingat Nabi Allah. Oh, maka pada nyoe. Item peugét beurangkapat, eungkoh hana ipeureulée. Galak that. Na lagée tanyoe keunan galak that keu peue kheun, keu gratis. Ujong-ujong meuramah tanyoe. Sakét that mak wa di rumoh. Mak wa teuh stroke, meujampu ngon jantong. Memang sakét, gohlom troh mak wa di rumoh sakét, ka troh JKS. Oh, ureuëng gasien. Ipike dokto, oh, ma ureuëng gasien nyoe, hana tapeuduek bak kama nyang macam-macam. Ipeuduek teuh bak kama manyét. Ibinéh kama manyét, rot na ipuplueng, ureuëng mupo, ureuëng itimbak, bang geukalon, oh, pun maté geusegang nyan. Nampak pike keu gratis bunoe. Hei Nabi Allah Noh bunoe pih, teuma peue atra cit eungkoh? Ilôn hana lôn lakée péng Nabi Allah Noh. I kamoe na peuet nyoe, teuma neuseudiakan peuet droe dara barô. Ha, ilakée dara barô. Meususah Nabi Noh. Peuet ih, Nabi Allah Noh na aneuk inong saboh. Meunyoe saboh ilakée bangat. Teuma peuet droe ureuëng agam, ék mungken. Sidroe wanita, sidroe ureuëng inong, ék mungken ngon ureuëng inong, ngon ureuëng agam peuet droe. Ha. Hai, sidroe dara barô. Sidroe dara barô, peuet droe linto, ék mungken. Jameun han mungken jinoe, mungken saja. Peue meupeuet, meulapan pih asé. Sidroe dara barô. Takalon bak binéh pasi jih, itajô agam nyan pih jak keunan. Binéh pasi nyoe, itajô agam nyan, itajô iék di sinong nyan. Ka hana iék 100%, nyang éh 25% ka iteumeung ék keunan di syedara nyan. Mungken nyoe saát jinoe. Nyoe awai han mungken nunggu. Bahkan droeneuh mak hana tajaga aneuk dara. Itanyoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri kheueh aneuk dara lôn beurumpok judo nyang gét. Beurumpok judo ureuëng nyang além, nyang meungeutahui iéleumé agama, syarak dan fikah." Bak lidah itanyoe, bak até geutanyoe lagée nyan, teumeutara ngon buet, bak balée beuet hantom tayue jak adi. Malah iteubiet keudroe, ijak ho nyang mungken, ipakée ileue teungku han leupah satu dua teuh. Tabiarkan lé geutanyoe preh dua uroe teuh azab Allah Taala. Nabi Allah Noh. Peuet droe ureuëng agam nyang lakée sidroe dara barô, meususah dek Nabi Noh. Kiban cara ju. Sehingga geukheun lé malaikat, "Kheun oke ju keudeh." Ka geukheun oke lé malaikat. Geukheun oke lé Nabi Noh. Lé geukheun oke mantong meupikiran geuh. Nyoe pat tacok. Sehingga dikoh kayée, dikoh, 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 dipeuet, lheueh dipeuet, diplah. Diplah bak kayée nyang cukôp raya lé peuet droe tukang bunoe. Sehingga teuciptalah papeuen 4000 krek papeuen. Nyang di dalam papeuen nyan meutuléh ubena mandum-mandum nama-nama rasul. Ubena nama-nama nabi mandum-mandum man 40.000 meutuléh lam bak kayée nyang ka jiplah lé tukang peuet droe bunoe. Teuma geutanyong lé ureuëng hinoe. Ha, geutanyong lé ureuëng gampông Bukét Seulamat nyoe. Hai teuma Teungku, Nabi kan 25 droe. Berarti 25 krek ka kayée. Kon. Nyang wajéb tameuiman 25. Tapi nabi dan rasul 4000 droe ban bandum. Sikati nabi dua laksa, 4000 beutapeucaya. Keunan ikheun lé jameun. 4000, 4000 droe. Nyan lam bak kayée nyang geupula lé Nabi Allah hanoe bunoe. Dalam nyan mandum-mandum teuserat nama ureuëng nyan. Sehingga plah wala ka plah, peuet wala ka peuet, sehingga teuciptalah bot nyang cukôp that lumanyang, nyang cukôp that luwah dan cukôp that raya. Bak saboh riwayat geupeugah lhée boh tingkat. Tingkat nyang peurtama binatang ternak, tingkat nyang keudua manusia, nyang tingkat nyang keulhée hewan nyang mempunyai sayap untuk menerbangkan diri di atas awan. Lhée boh tingkat geupeugét bot lé Nabi Allah Nuh. Óh geupeugét-peugét, teunyata peuet krek teuk papeuen han sép bak watée nyan. Peuet krek teuk papeuen han sép. Sehingga susah teuk Nabi Allah Nuh, pat tacok papeuen nyang cukôp manyang lagée nyoe, pat tacok papeuen nyang cukôp raya lagée nyoe, seumeuntara bak kayée watée nyan hana meucukupi nyang lagée nyan rupa bot rayeuk that-that. Sehingga treun peurintah bak Allah Subhanahu wa Taala geuyue jak koh bak kayée di nanggroe India. Susah lom Nabi Allah Nuh pat tamita tukang jak koh teuma cukôp raya bak kayée. Sehingga geurumpok teuk sidroe peumuda. Nyang peumuda teuseubut pih han jitueng upah. Geukalon lé Nabi Allah Nuh. Geupeurapat droe geuh ngon peumuda nyan. "Hai peumuda, katem koh bak kayée siat tapeugét bot?" "Lôn tem, Nabi Allah Nuh." "Padit eungkoh teuma katem?" "Oh, hana, daleh keu eungkoh, ilôn neubi sigoe pajoh makanan mantong." "Oh, göt cit aneuk muda nyoe," geupike Nabi Allah Nuh. Sehingga, meunyoe ka meunan ka beureh that. Geucok aneuk muda nyan geumé teuk keudeh u India. Ideh na sibak bak kayée, amanah Allah geuyue koh bak watée nyan. Sehingga lheueh dikoh, dikheun lé peumuda nyan, "Ilôn makanan gohlom neuseudiakan," sehingga geumé teuk lagée tanyoe peugah boh rurôm. Boh rurôm rayeuk bak aqua nyoe sineuk, lhée neuk geuba. Nyang ubé-bé noe boh rurôm. Dikhém peumuda nyan mucu pulon jikhém. "Ha, ha, ha, alahai, Noh peue ka kaba nyoe? Pane sép keu lôn nyoe makanan? Ilôn biasa meunyoe duek nan 1000 neuk sibeungoh kupajoh. Teuh, bah raya goh phon jih." Geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Ci pajoh ilée." "Hai, ya, Nabi Allah Nuh, ci han troe di nyan tapajoh." "Carat kheun bismillah." Geukheun teuk bismillah, hana tom geudeungoe bismillah. Geupeurunoe lé Nabi Allah Nuh, "Bismillahirrahmanirrahim." Geupajoh sineuk. Oh, pih teubiet keudroe. Geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Dua neuk teuk, han keumah lé Nabi." Hai pajoh lé. Ngon beureukat bismillah. Meunan cit tanyoe Teungku, nyoe wareudeuk rata u blang nyoe. Treun u blang peutamong bijéh ngon bismillah. Bék bak lagu mantong. Seuk bajée bismillah, jak u blang bismillah, bak lagu sagai jih, bak lagu sagai jih. Nyan ka tuwoi. Tatreun u blang tanyoe, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Pakon meunan? Karena bandum-bandum dasar mansigom donya tercipta bak nur Nabi Muhammad. Tercipta bak nur Nabi Muhammad. Ya. Bak titik nyang tujoh, Allah Taala geupeugét saboh ceureumen lam syeuruga dan sibak bak kayée, sehingga geucok bak kayée, geucok nur Muhammad geupeuduek dikeue ceureumen. Ban dikalon droe bak anu, bak ceureumen cukôp that lagak. Bagaikan permata dan cukup indah saat dikalon dengan mata. Dikalon nur droe di Muhammad. Iteubiet reuôh Teungku ngon reuôh keumaluan, rasa malée. Geucok geupeuduek di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, meutamah lom yo nur. Kon yo malée, geukalon lé Allah Subhanahu wa Taala ateueh nur nyan, seuhingga iteubiet teuk reuôh nur. Nyang keuh dari reuôh titék nyang tijôh nyan geupeugét keuh segala macam makhluk-makhluk nyang na dalam bumoe, teumasuk Nabi Allah Adam. Titék nyang phon, peuet boh titék geucok geupeugét keu sahabat nyang peuet, Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar, peuet boh titék. Titék nyang reuôh nyang peurtama, peuet boh titék geupeugét keu sahabat nyang peuet. Keumudian titék nyang keudua, titék nyang keulimong, geupeugét keu ruzon. Peue arti ruzon? Bu nyang geutanyoe khop-khop siuroe-uroe nyan. Ha, tajak u blang uroe teuk nyoe. Dasar bak Nur Muhammad. Titék nyang keunam peue atra geupeugét? Ie bungong mawa. Bungong mawa ka cukôp mangat bée, Teungku. Nyan meunan mangat bée reuôh Nabi Muhammad. Ka nam boh titék bunoe. Nabi Allah Nuh bunoe woe lam bak sot. Nabi Allah Nuh geuyue koh bak kayée nyang na sibak teuk di nanggroe India. Sehingga geumé geupuwoe keunoe lheueh geuplah papeuen deuh lom peuet droe nan teuk. Peuet boh nan teuserat dalam kayée teuseubut nyang geuyue plah han sép papeuen peuet ôn. Seupo nan? Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar. Hireuen lom Nabi Allah Nuh. Geukheun bak malaikat, "Malaikat, lôn hantom lôn kalon nan nyoe dan hantom lôn deungoe ka ubé noe ka udeb lôn. Siapa namakah itu? Orangkah atau nabikah atawa itu malaikat?" Geuseuôt lé Nabi Allah, geuseuôt lé malaikat Jibril, "Wahai Nabi Allah Nuh, nyang teuserat dalam bak kayée nyang ka jiplah lé tukang bunoe, nyan kheueh sahabat Nabi akhiruz zaman, khatimul anbiya." Teuha babah Nabi Allah Nuh. Soe teuma Nabi nyan? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée nyan geumeuseulaweuet teuk Nabi Allah Nuh. Ka jameun ka na ureuëng meuseulaweuet. Jinoe teuk nyang peugah hanjeuet meuseulaweuet. Jinoe dumpu-dumpu ka hanjeuet, Teungku. Ineuk keu ka aneh nyan jinoe. Tanda agama ineuk woe lom pulang bak Allah Taala, teujadilah nyang aneh-aneh, nyang janggal-janggal jinoe. Atra nyang beutôi rab han taturi lé, atra nyang salah pih tan tanoh. Nah, lagée baroesa keujadian nyan. Óh taneuk peugah na corona, sang-sang hana. Óh tapeugah hana, teumakot teukeuna. Antara beutôi ngon nyang salah rab-rab han taturi. Nyan neukalon. Tanda agama ineuk woe pulang bak Allah. Ah, nyan ubena mandum ulama, rot that ulama nyang ka geucok pulang, karena Allah geumeujanji, han lé ilée geugom donya nyoe sigohlom geupinah umat-umat nyang geugaséh lé Allah Subhanahu wa Taala dan juga geugaséh keupada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han geugom ilée donya. Kaji tanyoe alhamdulillah that. Mantong tatem patéh keu Nabi dan mantong tatem meuiman keu Allah Subhanahu wa Taala. Ngon geutanyoe nyoe kheueh meutheun akar-akar donya. Seandai jih ureuëng Islam kabéh hana lé, aneuëk bajeueng kabéh meurajalela, preh dua uroe teuk. Nyoe hana treb lé, Teungku. Takalon jinoe, Teungku, ubena mandum trok bak teungku-teungku jinoe teujadi ka geumeuzina. Teungku-teungku pesantren takalon bak warta beurita taeu sidroe alim ulama, sidroe teungku-teungku memperkosa seorang bocah nyang 13 tahun. Takalon lom bak sagoe jih sidroe pemuda memperkosa seorang kakek-kakek. Nek-nek perkosa jinoe. Tanda donya karab kiamat. Buka mak, woe lom bak sot. Ka lheueh siap Nabi Allah Nuh geupeugét betra, ka na peuet krek tiep papeuen sehingga sempurnalah betra Nabi Allah Nuh di ateueh bukét nyang cukup manyang. Peue ka seuleusai dicaci watée nyan? Gohlom. Ikalon lé umat-umat Nabi Allah Nuh nyang hana meuiman keu Allah watée nyan. Ikheun, "Noh, manyang tapeugét buet?" Sang nyan ié peugah damé ngon ciri sang. "Alah, hai Nuh, peue jih bangai trok tingkat nyan ilée kah?" Ihujat Nabi Allah Nuh. Keu singoh uroe teuk ikheun lé laén lam ureuëng-ureuëng, "Noh, manyang tapeugét buet?" Sang nyan, "Payah tapakèk sayeuep." "Buet pakèk sayeuep? Kiban cara buet pakèk sayeuep?" Dum nan dihujat Nabi Allah Nuh. Keumudian lé Allah Taala han ék geukalon, sehingga geukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, peurintah siat bak nabi lôn, Peurintah siat bak Nabi Allah Nuh, yue ék lam beutera ureuëng-ureuëng meuiman, serta yue peutamong makhluk-makhluk nyang na meulata-lata ateueh rhueng bumoe. Geucok lé Nabi Allah Nuh bak watée nyan dua saboh, bukan? Saboh jeunèh binatang nyang dua pasang. Geucok marpati sipasang. Geucok leumo sipasang, kaméng sipasang, geupeuék rot yup. Geucok burông-burông mandum-mandum jipo bak ateueh bak tingkat nyang teurakhir, tingkat nyang keulhèe, sehingga manusia tamong lam beutera Nabi Nuh. Bak watée nyan Nabi Allah Nuh geukheun bak aneuk geuh. Geudong bak bukét, bak cukôp that manyang, bak ujong peurahô geudong. Geukheun, "Ya bunayya." Ai teungku peujeuet raya tageuhôi. Hai Nabi Allah Nuh ateueh bukét, aneuk geuh sideh Kanaan lam peulosok desa. Meunyoe hana geusurak, han deuh geudeungoe. "Ya bunayya, irkab ma'ana, wa la takun ma'al kafirin." Aneuk, geukheun lé Nabi Allah Nuh. Keunoe aneuk, bék lé tapeusapat droe deungon ureuëng gampông, ureuëng gampông hana jituri Tuhan aneuk, keunoe aneuk. Putra jiseuôt lé Kanaan. Han kujak keunan ayah. Ilôn keuneuk jak ngon mak ku u bukét-bukét nyang manyang, aneuk, ujeuen geupeutron lé Allah Subhanahu wa Taala mandum-mandum ngop aneuk. Han ayah, kuék ateueh bukét seulamat. Ék ateueh bukét seulamat, jih bukét seulamat. Bukét-bukét seulamat ngop aneuk. Han ayah, kuék ateueh bak kayée. Sehingga Nabi Allah Nuh berlinanglah air mata. Aneuk nyang geucukup geucintai sehingga jih murka ngon Allah Subhanahu wa Taala, maté lam keuadaan kafé watée nyan. Sehingga geubalek keu peurumoh geuh. Adinda geuh. Keunoe adinda, bék lé tadong ngon ureuëng gampông, ureuëng gampông jahé hana ituri Allah Taala. Jak keunoe adinda sajan lom saban-saban taarungi bahtera laôt nyang cukôp luwah. Peue atra geuseuôt lé peurumoh Nabi Allah Nuh watée nyan. Bang Nuh! Lôn han kujak ngon droeneuh Bang Nuh, keuneuk jak ngon Kanaan. Ho kajak hai adinda, kuék ateueh bukét. Bukét tah kaék, bukét salak. Bukét-bukét salak anoe man. Han, kuék ateueh bak kayée, bak kayée bandum lam. Sehingga peurumoh Nabi Allah Nuh juga mati dalam keadaan kafir. Na'udzubillahi minna, na'udzubillah. Sehingga trôn ujeuen wala ka trôn. Sehingga ngop peue nyang na mandum-mandum. Jibeudôhlah ié nyang cukup manyang, sehingga beutera Nabi Nuh watée nyan ka meuarungi bahtera nyang cukup jiôh laôt, ho nyang takalon ié bak watée nyan. Pakon geubi bala lagée nyan? Karena Allah Taala han ék lé geubi ajaran. Jéh, geutanyoe jameun na teuingat na 2006. Padit 2005 beuna salah lôn tuan. Keujadian geumpa nyang cukup dahsyat, beureutoh gunong sehingga wah tanoh ié, ié tsunami. Bak watée nyan ka lheueh geuteugor lé Allah Subhanahu wa Taala deungon keutakutan-keutakutan nyang hana meumadai bagi umat Islam watée nyan. Geukirém darurat militer watée nyan ureuëng yo-yo bandum. Tapi hana teumakot keu maté sehingga tuwoe keu Allah Taala. Judi beurangkapat teujadi. Meunyoe tanyoe tuwoe keu Allah Subhanahu wa Taala, preh lom keujadian nyang saban teungku. Peue awai geupeugét lagée nyan, karena Allah Taala geukalon ka meurajalela peurbunuhan di Aceh, bak-bak tadong itimbak deungon seunjata. Dua uroe teuk nyoe preh teungku. Meunyoe beurokon takalon ureuëng meujudi geutamong lam ruang, lam saboh ruang lingkup nyang na uteuen di lingka geuh, geusek-geusek geuduek mupeuk geuh inan hanjeuet mé ngon takot beucok. Duek geugrok inan batée, geupeuet batée, ék ma kah, ék ku kah inan. Meunyoe jinoe pat igrok batée teungku, lam warong-warong jinak peuriksa siat. Nyoe neujak tadoe jalan neu, peue atra iweng? Peue atra iweng? Cit. Ikhém kakek, saboh bé. Padit saboh bé nyan? 70 ribée. 70 ribée saboh bé, Teungku, meunyoe tabloe, tabloe peue kheun, tabloe ciri nyan taruwai keu macik, geukhém macik dit. Macik dra geukhém, kon macik Cina. Neubloe nyan mantong, neupuwoe keu macik neuh, bèk na puwoe keu ma yé keudeh. Bèk bangai tanyoe beujulok. Neugroe lom, inoe sang peurasa hana, hana awam en chip inoe, ipeubloe chip na. Ha, piôh ata nyan, preh adeueb Allah Taala waroe teuk. Nyoe beurokon geuduek geumeujudi seucara seumbunyi-seumbunyi, jinoe ka jamaah judi. Pat jamaah judi? Nyang warong kupi. Ta-eu peunoh warong kupi, Honda leubeh bak nyan, Teungku. Duek nyang warong kupi, peuduek ie saboh glah, Teungku. Cilek-cilek tapi keurôi. Na peugah haba? Hana. Putra cit lalôi. Sip. Beureutoh kakek. Kakek ma ka nyan. Nyan aneuk droeneuh mak. Aneuk teupo? Aneuk droeneuh. Na ubah ata nyan ho taba? Nyoe keunoe ba. Kareuna han ék tabeundong, Teungku, hai mak, tabloe HP ubé-bé tapak raya keu aneuk teuh. Raya bak nyoe HP keu aneuk teuh tabloe. Poh 2 malam, poh 1 malam, poh siteungoh 3 sampoe siteungoh 4 na ta-eu lam kama peue peubuet. Hai, na nak peuriksa lam kama. Na dong bak pintoe kama. Peue-peue na. Nah. Hana. Han ék takontrol media, Teungku. Hana hayeue dukon. Dukon jameun hana hayeue, Teungku. Dukon jameun han ék jihu aneuk dara geutanyoe lam poh 4 malam u luwa. Tapi dukon nyoe, Teungku, hayeue that-that. Jeuet peugét jadual lom ngon dukon nyoe. Itanyoe mak hana tateupeue. Ipeugah ijak les rumoh sikula poh 3 ka lheueh iwoe. Teunyata bak paja sukée jih keudeh meusapat. Na tajak kontrol aneuk teuh. Hana, Teungku. Preh adeueb Allah. Na yo. Nyan keuh nyan, mak. Lé geutanyoe bék lalée teuh. Hai mak, óh watée tabaca lam kitab jameun tabeuet, hana peugah kitab manyang-manyang nyoe. Óh talop kitab Jamek Jawamek, Jami'ul Wajama'. Nah, lam kitab nyan na geutuléh, wajéb peurunoe aneuk kon keu teungku. Wajéb peurunoe aneuk bagi walidihi. Toh walidihi? Nyang keuh tanyoe nyang meungandong aneuk nyan. Peurunoe seumayang, peurunoe puasa, peurunoe boh zakeuet, peurunoe fardu kifayah. Wajéb keu soe? Keu mak. Teuma itanyoe ubena brôk ulée teungku ka tajak sumpom keunoe bak balée nyoe, meuwée ka lheueh turi. Óh tatanyong nyang puwoe nyan, puwoe uleng, pukuweng ulée. Hana lheueh turi wée. Gohlom gok ibleuet mata, meu-iek gohlom gok irah. Gohlom gok jirah iek ka tajak sumpom keunoe bak teungku. Sehingga teungku geupeubleuet mata, geupeurunoe fardu ain, geupeurunoe fardu fikah, geupeurunoe peureulée kifayah. Sehingga watée meuninggai tanyoe teupeue baca Yasin ngon beureukat na gurée hinoe di balée. Dumna taneuk boh yum gurée jinoe. Yeh, fardu kifayah, fardu ain nyang geupundakkan lé Allah Subhanahu wa Taala bak tieb-tieb pribadi aneuk miet nyan keupada ureuëng chik jih bunoe. Atra nyang geupundakkan beupindah teumpat keupada teungku nyang na di balée, dumna taneuk boh yum, mak. Nyang keuh bék mangat. Itanyoe keu agama teungku mudah-mudah saja bak tapike. Aci neukalon jinoe teungku dumna le jibi seudeukah keu ureuëng nyang seumanoe manyét ngon ureuëng jak meulagu-lagu dangdut. Meuseu neuundang Syahrini keunoe. Ipakek rok, rok mini. Nyan pak wa i rumoh, han ék geujak teungku, geumeutungkat geujak keunoe. Geudeungoe gah Syahrini. Lagée bunoe, pengumuman geupeugah. Untuk malam na Syahrini beuh. Nyang kon ureuëng gampông nyoe, ureuëng gampông jih meusapat keunoe. Syahrini deh, Syahrini deh. Geupeugah pengumuman laén, gak puta-puta lam moto. Na gak wéh bunoe. Nah, nah. Na gak puta-puta ngon moto bunoe nah. Geuwéh ngon moto. Kunjungilah beramai-ramai dakwah Islamiyah yang akan disampaikan oleh Teungku Syahrul Hadi dari Cot Murong. Ha. Meuhira dan troh. Dah Teungku, dah Teungku. Na nyang troh jak jingeuk, kalon Teungku, "Oh, nyan Teungku, hana manyak ciret goh." Agak Teungku hana manyak ciret lom. Oh, Teungku bek, oh, dah hapit nyang blang nyan. Nan rencana hapit Teungku lom. Ka hai deungoe deh gaya apa? Nyan hapit Teungku lom. Agak lucu dah nyan. Anyan ci neueu lom watée Samadiyah. Anyan taeu lom óh watée bukon watée geupeugah phan mak teuh. Peugah phan geupeuseumanoe geurhah ék mirah jadi nyang teurakhir. Nyang leubo mak teuh geurhah. Nyang leubo yah teuh geuculok jaroe. Óh watée geuwoe 50 ribée jih péng. Dumna taboh yum Teungku. Maka jih mangat that Teungku awai-awai dilée keutimbang ngon Teungku-teungku jinoe. Meunyoe Teungku-teungku dilée Teungku, meuseu na aneuëk miet nyang gak jok keunan bak Teungku nyan, nyan mak aneuëk manyak nyan, nyan keu Teungku nyan gurée keu jih. Meuseu teukeudi gobnyan na geumeukat, meukeu geumeukat peucai. Nyan geukalon Teungku geujak ngon tangen, ka lheueh geulhat saboh bungkôh peucai. Oh, meuseu gobnyan na geumeukat toko, geuna toko beusoe geuh. Watée ka troh, watée ka troh Teungku keunan, ka lheueh geupeuduek saboh sak seumén. Oh, Teungku nyan laén na geumeukat lam putra boh-boh kayée. Watée troh Teungku pajak boh kayée nyan, cit ka lheueh meulhat boh kayée meusikilo 2 kilo ateueh seutang. Teungku jameun dan ureuëng chik jameun. Meunyoe ureuëng chik jinoe, huh, aset ma, han geubi. Teungku nyan siat, siat, siat péng. Óh talakée tapeugah mulut lagée nyoe, dah nyang pajoh droe cit. Dak bloe teuk manok pocong nyan tanyoe. Nuri manok pocong. Ha, manok pocong nuri. Ha, manok nyang hai bleuet nyang keunan. Manok nyang tinggi-tinggi di ateueh muka bumoe. Ha, keu manok nyang tadi. Manok gampông na iték beulati, na iték nyang iték ie, na iték ansa na, han jeuet tadi keu mulut pakon, le that rugoe teuh. Tanda kriet. Tapi meunyoe ureuëng awai cit geupeurara, saboh-saboh meurumoh cit kana geureupoh iték nyan, iték ansa kana, iték beulati kana, iték ie kana nyan. Peue atra peusiapan keu mulod. Óh watée mulod, sie mandum. Asai nyoe bak duek-duek ceurita-ceurita masalah ideh di Aceh Selatan. Di Aceh Selatan ipeugét talông. Watée lôn tanyong Teungku Dawali, padit saboh talông nyan? 15 juta, teunggik-nggik, teunggik-nggik, teunggik-nggik lôn deungoe. Itanyoe model hu, bu mulod model hu tanyoe. Cok bu mulod nyang meuboh bungkôh hu. Hai, nyoe meunoe tamat nyoe tahu? Hu. Tahu bu mulod. Igob kon, igulam bu mulod. Ijak. Igulam bu mulod. Itanyoe tahu. Ata nyang taneuk peumulia, beumeuri mulia. Woe bak Nabi Allah Muhammad lom. Karena Nabi Allah Muhammad nyoe ureuëng nyang cukup mulia geupeugét lé Allah dan deurajat nyang cukup manyang sehingga óh watée takhauri mulod beuhi manyang. Karena peue mantong nyang gét diikot atra gét jih. Meuseu takhauri mulod lagée nyoe Teungku. Uroe nyoe tabi duek noe singoh geutamah lé Allah Taala laén lom leubeh bak nyan. Beuneuyakin atra nyan. Beuneupatéh dan peugah. Alèh nyan aci neukalon kiban mulia Muhammad, silop, silop Muhammad, silop Nabi Allah Muhammad. Meunyoe takalon di lhô bak TV sigoe-goe kana silop Muhammad kon beuntuk payong anbiya ipeugah. Pat ipeuduek nyoe, lambang silop pat ipeuduek. Bak topi. Tanda mulia, silop, lambang silop Muhammad bak topi dipeuduek. Begitulah kira-kira mulianya Nabi Allah Muhammad. Alheuh nyan ci neukalon, pakon mulia tanyoe karena mulia Muhammad. Boh jinoe-jinoe bandeng-bandeng meunoe. Itanyoe Teungku na ulama dalam gampông nyoe. Atawa tajak talingkeue blah deh Bireuen trok blah deh ideh na Abu Tumin. Tameulakée beupanyang umu. Beuseuhat. Ideh na Abu Tumin, taundang Abu Tumin keunoe. Nyan, taundang meusapat teuk taduek ngon tanyoe. Nyan simete Teungku Abu Tumin geuduek sidroe geuh simete han tapeutoe. Pakon? Karena geupeumulia lé Allah meulalui ileumé. Alheuh nyan Nabi, bukan, Abu Tumin geusut silop, meuseu geusut silop Abu Tumin. Hana peugah ureuëng nyang laén lé. Abu Tumin, dum tingkat Abu Tumin. Hana peugah Abuya, Abuya Wali, hana peugah Abuya laén-laén lom, hana peugah. Dum tingkat malém Abu Tumin. Silop geusut. Nyan bak reunyeun seumeujid kana ureuëng peubalek. Soe yue? Allah Taala. Pakon? Geupeumulia lé Allah Taala. Alheuh nyan geuseandai jih geusut topi Abu Tumin, geupeuduek ikeue nyan. Nyan 3 meter payah tatawaf topi Abu Tumin. Pakon? Mulia tu topi. Soe nyang sôk? Karena nyang sôk nyan ureuëng nyang mulia. Meuseu seandai jih tanyoe na tasôk topi cit. Tasôk topi Teungku nyang maken mugeng keut isôk topi nyang ka muboh situi keunan. Muboh situi topi. Sôk wala geutamong dalam pasai eungkôt nonton bola. Na ngon biasa seumayang, "Teungku, nonton bola." Bak ulée tipéh sigoe ngon topi nyang glah ié kupi meuhambo teuh. Na mulia topi. Hana. Bunoe Abu Tumin silap Jepang, na soe peubalek. Nyoe silap tanyoe. Oh watée tasôk, na pasangan, tawoe tinggai diwi tok. Dumnan mulia tanyoe. Maka jih cukup that meurahmat tanyoe. Jeuet keu umat Muhammad. Nyan ka seuleusai Nabi Allah Nuh geupeugét kapai bunoe. Sehingga geupeukaram teuk bandum. Karena hana meuiman. Syukur that lé geutanyoe jeuet keu umat Muhammad sampéng éh jinoe gohlom Allah bri bala lagée geubi bala keu Nabi Allah Nuh. Na teunang teuh jeuet keu umat Nabi. Hai, bunoe keu soe teuh khauri? Hah? Keu soe teuh khauri? Keu Nabi. Soe Nabi? Muhammad. Muhammad soe nan? Muhammad soe nan? Agak tatanyong bak remote atom. Hai, Muhammad soe nan? Muhammad cit. Sagura ureuëng gampông nyoe. Hai, óh talop nyan dalail khairat keunan. Man ismuhu Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna. Nah, mana mandum nan Muhammad nyan? Yasin nan Muhammad, Toha nan Muhammad, Khatamun Nabi, Khatamul Anbiya, Sirajam Munira nan Muhammad. Mandum-mandum nan Muhammad. Tapi nama yang sempurna Muhammadun Nabi. Tapi geularan jih Khatamul Anbiya, Khatamun Nabi, Sirajam Munir, nyan mandum-mandum nan geularan lagée keu Nabi Allah Nuh bunoe. Nan geusyakirin dihôi Nuh pakon? Karena geudakwah uroe malam. Sehingga dikheun lé ureuëng gampông Nabi tukang meupép-pép Nabi Allah Nuh nan geusyakirin. Cuma dilakab teukai deungon Nabi Allah Nuh. Nyan, hai mak. Nyoe hana treb di lôn peugah haba. Mungkin 15 minit tik mantong. Sidroe raja mak kon lumpah adi. Lumpah adi raja. Sidroe raja cukup adi. Óh watée dilakée lé kawöm, dilakée leumo, leumo geubi. Oh dilakée tanoh blang, tanoh blang pih geubi. Dilakée bajée barô, bajée barô geupeunohi. Dilakée meukawen, geupeukawen. Sehingga bak saboh saát, bak saboh kutika lé raja nyoe geupeugét peungumuman lam gampông teuseubut. Geupéh tambo lé raja. Peungumuman! Ubena masyarakat Bukét Seulamat bandum-bandum meusapat u meulasah. Pakon? Kareuna na ijok PKH. Meusapat mandum keunoe ijok PKH, PKH. Ka meusapat ureuëng Bukét Seulamat, geukheun lé raja Bukét Seulamat. Hai masyarakat lôn, barokon lé ureuëng gata talakée blang, lôn bi blang. Talakée meugoe lam blang lôn, hana blang gob, blang-blang lôn, lôn jok. Talakée aneuk kaméng, sineuk, lhée neuk pih lôn bi. Oh hana péng neumeukawen, kareuna raja hinoe cukôp that dermawan. Oh hana péng neumeukawen, lôn cok méuh lôn jok lôn meukawen. Hana dara barô, lôn mita dara barô lôn jok. Sehingga makmulah lam gampông nyoe. Bak saboh saát lé raja Bukét Seulamat nyoe geukheun, "Hai kawöm lôn, bak uroe nyoe lôn meuhajat that lé masyarakat geumé keu lôn kuéh." Kuéh geumé. Geukheun lé ureuëng gampông nyoe, "Ék mungken raja geulakée kuéh?" Nyang geukheun bak droe geuh, "Sang kurasa mungken, masa raja geulakée kuéh bak tanyoe? Itanyoe peureulée péng nyang talakée, peureulée aneuk nyang tapeugah, hana péng keu aneuk tapeugah bak gobnyan, peureulée blang tameublang tapeugah bak gobnyan. Masa kuéh geulakée bak tanyoe?" Nyan bak droe geuh geukheun. Bak droe maséng-maséng. Sehingga dikupingilah lé ureuëng laén. Deuh geudeungoe, "Hai, ék ka patéh mai kah?" Ék ka patéh. Sehingga geutanyong lom lé raja, "Hai, meunyoe hana nyang seuôt, lhée droe mantong ureuëng nyang meuwakili nyan pih kamoe mada." Ban ka geupeugah lhée droe nyan, Teungku, nyan kamoe mada sa. Nyan ka rab-rab yakin. Geutunyok lé ureuëng lhée droe bunoe. "Ka jeuet lôn, wahai raja, lôn nyang tanggong kuéh." Tanggong tu kuéh. Sehingga watée woe hana musyawarah lé. Teuingat lé. Mantong teuingat teuseuôt. Hana mungken sang raja geupeulakée kuéh bak tanyoe nyoe. Sehingga dijak lé aneuëk muda bunoe, jicok jitamong lam lampôh pineung Teungku, beuna situ, jiculok lam pang. Kareuna raja geulakée kuéh bunoe bak lhée droe ureuëng. Jiculok situ keunan na umpang beukah, umpang beukah isa keunan na itangen patah, itangen patah nyoe ngon cungke goe raja. Jiculok keunan peue nyang na. Sehingga na saboh umpang. Nyang keudua lagée nyan cit, itamong lam lampôh bak u, ubena inyim-inyim bak u, culok na tukok u, tukok u culok, geulepak, geulepak peujikut keunan. Ka na lhée, ka na dua boh umpang. Seumeuntara nyang sidroe teuk bunoe Teungku ngon keubiet buet ijak mita kuéh. Taroklah ijak keunan u Bireuen Teungku, jibloe buah-buahan nyang cukôp mangat, jibloe bingkang, jibloe martabak, jibloe boh lu, jipasoe lam umpang, sehingga na saboh umpang jih peunoh diku jimé di hadapan raja. Trok u hadapan raja, lhée droe aneuëk muda bunoe ka meusapat keunan ka iduek, "Raja." "Assalamualaikum, Raja." "Waalaikumsalam." "Oh, ka trok gata?" "Ka." Tamong, geutamong aneuëk muda nyoe. "Raja, atra nyang droeneuh yue ba baroe nyang pat ka kamoe ba lhée boh umpang meuwakili kamoe nyang lhée bunoe." Ipeuduek lé aneuëk muda na lhée boh umpang. Lhée boh umpang. Ban geudong raja. "Alhamdulillah, ka troh lagée lôn peureulée." Ikheun lé aneuëk muda nyang lhée bunoe, "Kiban teuma raja, i kamoe ka jijak woe." "Oh, bék ilée," kheun. Di raja geuhôi, "Algojo, jak keunoe siat." Geucok Algojo bubé raya boh sapai. "Cok makanan nyoe mé u likot pasoe lam kama." Itanyong lé aneuëk muda nyang lhée bunoe, "Mai kamoe ho meujak?" "Ureuëng droe han jeuet woe." "Algojo," geuhôi Algojo nyang keudua. "Mé awak nyoe nyang lhée peutamong bak kama droe maséng-maséng dan peutamong putra nyang iba nyoe lhée boh macam." Sehingga kama nyang peurtama geuculok peumuda nyang peurtama. Umpang nyang keudua geuculok peumuda nyang keudua. Umpang nyang keulhée geuculok peumuda nyang keulhée. Geukheun lé raja, "Hai peumuda Bukét Seulamat, bak uroe nyoe nyan gata tapajoh makanan peue nyang taba nyan keudroe teuh seulama 2 buleuen pajoh." Meuteuha teuh abah aneuëk muda Bukét Seulamat nyan. Atra geulék ku geuh. Nyoe geuta geutapak dah. Bunoe tapike keu raja. Taneuk khianat raja. Abéh peue nyang na. Tapasoe lam umpang. Kama nyang peurtama Teungku, ubena Teungku nan itangen patah Teungku, inyim u segala macam nan troh bak geulepak, bai buka, that geulék ku, nyoe soe keuneuk nyak u 2 buleuen, oh, tumpang itangen patah. Adak meukeurô deuh geupeugah bunoe, ka mangat ju pane tajak ba lagée nyoe rupa. Kama nyang keudua pih seurupa, ban jiruwah jih inyim u. Boh pineung beukah, kolor beukah, segala macam pasoe ija-ija brok keunoe. Tageulék ku geuh. Nyoe that tapé asab. Nyoe soe keuneuk ap lom. 2 buleuen pajoh. Adak meugeupeugah keudroe teuh. Kan kuak bloe keunoe babah lu ju. Pane kuak mé macam-macam lagée nyoe. That ureuëng akai keu raja. Kama nyang keulhée cukôp bahgia, mai teupeu, "Oh, ya Allah, Tuhanku, keudroe tagoe. Adak meuteupeu keudroe keunoe keu hana kuak bloe bingkang nyoe, kan keudeh umur du kujak kubloe dua dek ka na." Bak geupike bunoe keu gob. Hai mak, peue atra fadilah nyang lôn peugah nyoe. Allah Taala geuyue puasa keu soe? Allah Taala geuyue puasa, Allah Taala geuyue boh zakeuet keu geutanyoe. Lé geutanyoe lé Allah Taala geuyue peubuet ibadat seumayang. Nyoe keu Allah Taala, kon keu droe teuh. Yeh kama bunoe peue atra mak, kama bunoe ibaratkan liang lahat. Óh tatamong nyang liang lahat, meunyoe tamé geulipak malam nyoe, ka keuh geulipak takeueng ideh. Oh, tamé tanyoe igom tamu, neumamoh igom tamu ideh. Laloe deungon jeundrang padé neukab nyan ideh enteuk. Bandum-bandum keu droe teuh. Maka jih lé geutanyoe mak meutuwah, ayah nyang mubahgia. Allah Taala geuwajéb geutanyoe seumayang limong boh watée. Nyan ilée ta-usahakan bék tatinggai. Bék tanyoe bacut-bacut alasan, ka meualasan ka hana seumayang. Beu-beu na aneuk manyak cirét di rumoh tanyoe ka hana seumayang. Sehingga ikheun lé ureuëng kheun, neudeungoe lôn kheun jinoe. Hai, ék deungoe lé. Ék deungoe. Wah, ék man. Na droe peugah haba, meulôn peugah haba nyoe. Bismillah. Sehingga dikheun lé ureuëng kheun kiban ikheun. Hana alasan. Nyang ka abéh. Keunan lom. Lom. Ata ka leupah daba. Hana alasan. Geutanyoe Islam, seumbahyang talanggar, adak sakét meuseucirét keu seumbahyang. Hai rakan, bék sagai lupa, sakét lam pruet, keuweuet-keuweuet, sakét badan, hana jalan seumbahyang talanggar. Nyang ladôm sakét bacut, kabirah kon wayang, na bacut meupikiran, alasan sakét lagoina. Aneuk gaki ceumeukam, di gobnyan seumbahyang hana, tapi saleh pakon, sabe na alasan, sakét saboh badan, alasan sabe na. Nyang bak keudè meukat gulée, candé parang, meukat bawang mugée sira, toke dodoi, meukat cindoi, mugée pisang, hana jalan seumbahyang talanggar. Buruh PT, koh kayée glé, peugét jalan, seumbahyang tamita cara. Nyan. Peu kheueh tanyoe buruh PT, peu kheueh tanyoe tajak u blang, peu kheueh tanyoe tajak u glé, nyang seumayang hana alasan talanggar mak. Maka jih ih bunoe faedah nyang lôn peugah. Lhée boh kama bunoe liang lahat. Meunyoe hana amalan Teungku, bék neuharab keu teunang neuh nyang yaumil mahsyar. Óh watée yaumil hisab Teungku, meunyoe hana amalan Teungku, hana taho roh Teungku meutuwah. Maka jih lé geutanyoe, ka han ék tabi iéleumé agama keu aneuk di rumoh. Mari sama-sama tapundakkan pikeran teuh, tateurjunkan aneuk geutanyoe keunoe bak balée beuet nyoe. Tapeuramé saban-saban hari. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe jeuet keu aneuk nyang salehah, jeuet keu aneuk nyang item meudoa geutanyoe mak, jeuet keu aneuk nyang item lakée doa óh watée ka hana lé geutanyoe mak, item baca Yasin di saat sakratul maut mak. Hana guna mak meunyoe tahana aneuk nyang saleh. Hék teutamah aneuk mantong saboh nyang na jeuet keu aneuk. Nyang laén hana jeuet keu aneuk, pakon? Kareuna hana timba bak agama. Mungken mak meutuwah, tanpa rasa jeuem ka poh, poh padum? Poh 11. Kareuna berhubung deungon cuaca, ulôn pih ka meuri seurak-seurak basah. Mungken di laén watée geutanyoe berjumpa keumbali. Mungken lôn nyoe mak kon ureuëng malém. Meunyoe neuk peugah le peue that tapeugah lam laén. Tapi beuneupatéh mak lôn nyoe kon ureuëng malém. Pakon cit beuhe neudong hinoe? Kareuna amanah gurée di saat ka diundang, silahkan tajak. Nyang bék tapeugah macam-macam. Peugah nyang ka tateupeue, nyang bék tapeugah rabutu. Ka kheueh, insya Allah bak malam nyoe, lôn mak dari Keurukoh ideh, gampông lôn Geulumpang Siluh Timu. Tinggai lôn hinan di Geulumpang Siluh Timu, pakon cit Cot Murong, Cot Murong nyan keumukiman mak. Keumukiman dilakab deungon Cot Murong pakon, kareuna atribut gampông hinan mandum-mandum iduek lam keucamatan Cot Murong. Dayah hinan, sehingga lôn geugeular deungon Teungku Cot Murong, tapi dasar tanoh ie lôn di Geulumpang Siluh Timu. Maka alhamdulillah mak, tanpa terasa lé geutanyoe, bak taduek-duek tanyoe, ka na saboh mau'izah hasanah lagée bunoe mak. Bék tuwoe-tuwoe sagai keu maté. Ingat mak, aneuëk nyang saleh sampéng yaumil mahsyar mantong meukumat batén ngon geutanyoe. Maka mari lé geutanyoe ayah ban bandum, mak lôn seukalian, bék tuwoe teuh keu agama Allah. Tamé taarumkan aneuëk teuh bak bahtera keuhidupan supaya aman di yaumil mahsyar. Inoe keuh mantong, maka sigohlom tawoe, mari lé geutanyoe tabeuet jaroe tameudoa bak Allah. Mudah-mudahan kiranya Allah geubri syafaat untuk geutanyoe.